Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi, 76 77 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini, 0822 4739 5624. Sekali lagi, 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Raden Mas Muhammad Mukhris dari Belia Dai. Ada pertanyaan pendek saja buat Ustaz Abdul Somad. Pertanyaannya, bagaimana untuk membangkitkan dakwah untuk belia sebagai para duat? Itu saja Ustaz. Terima kasih. Terus. Al-Ustaz Raden Mas Muhammad Mukhlis. Jadi memang kalau di kampung saya, di negeri saya, ada ustaz-ustaz yang khas untuk belia. Ada nama, boleh nanti tengok di YouTube, ada nama orang Aceh, Ustaz Hanan At-Taqi. Beliau ni Azhari. Adik saya 98, beliau 2000. Jadi sama-sama Azhari. Sekarang duduk di Bandung. Memang khas untuk, kalau dia bagi tazkirah, yang datang belia semua. Beza dengan saya, kalau saya orang tua semua. Ya. Ada lagi, dia kekuatan dia pada bercerita tentang kisah-kisah dalam Quran, dalam hadis, mengkaitkannya dengan kekinian, modern. Dia main skateboard, dia bawa kereta, dia bawa motosikal, pakaian dia pun macam, kalau orang tak tahu dia Azhari. Dia pakai topi macam Bob Marley. Jadi memang anak muda, belia. Ada satu orang Aceh juga namanya Ustaz Muzammil Hasballah. Itu kekuatan dia pada baca Quran. Dia tak pakai kepiah, dia memang anak muda tengok dia, oh suara dia Masya Allah. Masa Ustaz Muzammil Hasballah ni menikah, itu hari duka cita nasional. Sebab anak-anak gadis banyak menangis. Ada lagi dari Yogyakarta, orang Jawa, Ustaz Salim Afillah. Itu pun juga untuk khas untuk anak-anak muda. Jadi kita boleh tengok macam mana cara dia. Saya, kalau ada anak-anak muda yang minta, saya ikutkan. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Waalaikumsalam. Esok subuh kalau boleh dari hotel ke masjid, Ustaz jangan naik kereta ya. Kami jemput, kami bawa pakai motosikal. Okey, boleh, kata anak-anak pemuda-pemuda. Lalu mereka sangka saya tak boleh bawa motosikal. Mereka suruh duduk saya di belakang. Saya bawa. Selepas saya bawa, saya tengok mereka hilang semua, kalah. Kita buat video. Belia-belia ni, belia tidak terlampau suka banyak lama tazkirah. Jadi tazkirah dia hanya 15 minit saja. Suku. Selepas tu dia lebih banyak dialog. Dia banyak bercerita. Jadi hadirkan di situ ada polis, ada doktor, ada psikolog, ada ustaz, bicaranya bincang masalah narkotik. Nanti kata polis, narkotik ini berbahaya. Sesiapa saja yang pakai narkotik, kita tembak mati. Selepas itu kata doktor, narkotik ini berbahaya. Sesiapa yang memakai narkotik, nanti dia gila, dia bodoh, akhirnya mati juga. Kata psikolog, narkotik ini berbahaya, rusak akal dia, putus-putus urat kepala dia.
Lepas itu datang ustaz, narkotik ini memang mesti dihukum mati dan khalidina fiha abada. Jadi lebih banyak pada dialog. Jadi saya pun tanya beberapa belia, kenapa belia ni tak nak ke masjid? Kata mereka, kami sebenarnya nak ke masjid, cuma kadang ustaz di masjid ni cerita neraka saja. Kata dia, memang cerita tu memanglah ingin kita selamatkan mereka dari neraka, tapi dengan dikemas dengan bahasa. Boleh nanti tonton tengok beberapa apa yang mereka. Lalu kita munculkan satu belia pula dengan bahasa Arab yang baik, dengan public speaking yang elok, lalu kemudian dia handsome, lalu kemudian ini handsome pun penting juga. InsyaAllah. Jadi apa yang dirisaukan Ustaz Radin Mas Muhammad Mukhlis, itu juga menjadi kerisauan saya dan kami. Maka kita selalu ingin munculkan. Ada kawan saya, Azhari, alumni Azhar, mereka buat satu program bagus. Dia minta posting di Instagram, saya postingkan, namanya Ngopi. Jadi mereka pergi ke kafe-kafe, minta kepada sahibul kafe supaya bagi 1-2 jam lepas isyak, start pukul 8, 1 jam pakai ada nyanyi-nyanyi segala macam. Lepas tu ada cerita, berbual, ngopi kata. Apa nama program ni kata saya? Ngopi. Apa ngopi ni? Ngobrol perkara iman. Jadi cerita. Jadi ada nyanyi sikit, habis itu cerita, nyanyi sikit, macam-macam. InsyaAllah saya yakin dan percaya. Sebab di beberapa tempat kami berkeliling ni di Brunei, saya tengok banyak anak-anak belia, anak muda yang kalau dididik macam ini, dia ada magnet, dia boleh menarik itu ada. InsyaAllah. Ya, Allah. Masya-Allah, mengopi ya. Kita pasti boleh kita mengopi, ngobrol ya. Ngobrol perkara iman. Perkara iman. Tapi kalau di Brunei kita dia ubah jadi community. Ngerti. Okey, mempersilahkan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Profesor Dr. Abdul Samad. Saya sebenarnya dai orang lama, orang tua sudah. Jadikah bagaimana Ustaz berilah tips bagi kami dai yang sudah berumuran ini? Umur saya sudah 62 tahun, 7 tahun sudah bersyarat. Jadi kerja asal imam, sekarang menjadi dai di masjid-masjid. Jadi apakah kami ini berikanlah satu tips yang terbaik bagi kami untuk menambah ilmu kami agar penyampaian kami masih berbisa ataupun diminati oleh orang ramai. Terima kasih Ustaz. Baik. Apakah saya nanti bila umur 62 tahun masih ada orang mendengar? Saya pun tak tahu. Boleh jadi kita tak tahu macam mana apa terjadi di hadapan. Saya balik dari Maghribi tahun 2007. 2008 sampai di Riau. Buka pertama kali tazkirah subuh Sabtu. Baca hadis, satu subuh satu hadis. Masjid tu besar, masjid universiti, tapi orang tak ada sebab dia di tempat universiti tak ada rumah orang. Jadi orang bila nak datang kaji, soft itu bukan 1, 2, 3, sepertiga soft. Jadi lebih banyak tiang daripada orang. Jadi saya subuh Sabtu bacakan satu hadis. Saya sebutkan siapa rawi a'lanya. Bila dalam hadis itu, saya pilih hadis yang ada poin-poin. Contoh, Absus salam, at'imut ta'am, wasilul arham, sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Jadi saya bahaskan 10 minit, 10 minit, 10 minit, 10 minit, 10 minit. 50 selesai, salat sunat isyraq 2 rakaat, lepas tu soal jawab. Saya fokus di situ saja. 2012 barulah kemudian diambil gambar ni, dimasukkan ke YouTube 2012. Viralnya baru 2017. Jadi semua dai mesti buat channel. Mesti buat channel. Pahala pasti, viral tu takdir. Itu. Masalah viral tak viral itu takdir.
Dan kalau boleh tidak usah terlampau viral. Sebab makan payah. Nah, berjalan-jalan susah. Jadi setengah-setengah viral saja. Kalau boleh lah di set, kalau boleh. Nah, jadi dari sekarang saya sampaikan di sini ada adik-adik saya, sahabat-sahabat saya, dan guru-guru saya. Pak Cik, mungkin saya belum pandai tazkirah, Pak Cik dah 62 tahun. Jadi apa yang bisa kita buat? Saya ingin di hari tua saya jangan sunyi di tengah keramaian. Ramai, tapi kita kesunyian. Maka saya ingin kalau khatam nanti Riyadhus Shalihin, saya akan pindah ke Bulughul Maram. Kalau khatam Bulughul Maram, saya akan pindahkan ke Al-Azkar. Al-Azkar khatam, pindah ke Jawahirul Bukhari. Bukhari khatam, baca Sahih Bukhari 7.275 hadis, tak banyak-banyak. Kalau dah Sahih Bukhari, dua kemungkinan. Kalau tak kitab tu khatam, saya khatam. Nah, itu. Jadi mana yang kita suka? Kalau kita suka tafsir, mulakan dari Ibnu Katsir. Kalau kita suka hadis, baca kitab-kitab hadis. Kalau kita suka akhlak, ambil Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin, atau kitab-kitab yang lain, Al-Harari tentang maqamat sufiyah dan lain-lain, atau Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Yang penting ada berkelanjutan. Rakamkan, lalu kemudian kita sampaikan. Sebab kalau kita sampai pakai tajuk, pengalaman yang saya alami, kalau pakai tajuk ni kita ada rasa macam pisau yang selalu dipakai, dia tak tajam lagi. Tapi bila kita baca kitab ni, Masya Allah, sebelum baca kitab kita murajaah dulu. Kita buka kamus, kita tengok, kita siapkan semua, baru kita sampaikan. Saya sekarang ni lebih suka macam itu. Tapi ada yang tabligh akbar dengan orang ramai, ada yang buka kitab, ada yang daurah, semua kita pakai sebagai wasilah dakwah. Demikian. Alhamdulillah. Terima kasih Profesor Doktor. Jadi kita telah menerima 2 soalan. Jadi kita bukakan soalan dan terakhir. Silakan kalau ada siapa yang ingin bertanya. Ada boleh berikan mic. Ini merupakan soalan terakhir. Assalamualaikum Profesor Ustaz. Waalaikumsalam. Nama saya Hafizah. Saya adalah first intake siswa program Da'i dan Kepimpinan UNISA. Okay, soalan saya Ustaz, bagaimana caranya para da'i ini untuk menerapkan sikap merendah diri ataupun tawaduk agar apabila kita berceramah ataupun menasihati orang tanpa perasaan merendahkan diri? Sebab kadang-kadang sebagai orang awam ini, kadang-kadang orang mudah merasa sensitif apabila para da'i ini menasihati lalu merendahkan orang, ditakuti membuat orang merasa jauh daripada agama. Jadi apa nasihat Ustaz dan cara para da'i ini menerapkan sifat merendah diri dan tawaduk ini, jangan memandang rendah pada orang awam. Sekian Ustaz, terima kasih. Baik. Saya bila balik sembahyang Jumaat dulu masa-masa kecil, balik sembahyang Jumaat, mak saya panggil, sini kejap mak. Ya mak, apa kata khatib tadi? Kata khatib tadi begini setiap sembahyang Jumaat. Jadi sampai hari ini bila saya bagi tazkirah pada puan-puan, saya tidak sedang merasa menceramahi, menyuruh, melarang, tak. Tapi saya bercerita tentang apa yang pernah saya dengar dari guru-guru saya dulu di Azhar, di Maghribi, di Sudan, di masa sekolah. Lepas tu saya cerita. Saya sedang bercerita tentang kepada emak saya, kepada makcik saya. Maka banyak perempuan yang saya kalau dengar tazkirah Ustaz macam mendengar orang bercerita. Sebelum tidur saya dengar cerita Ustaz. Kadang-kadang saya dengar Ustaz, kadang-kadang Ustaz dengar saya. Mendengar dia tertidur. Jadi saya selalu melihat itu yang pertama. Bahawa kita ini menyampaikan. Maka disebut ballagha yuballighu, ballighu anni muballigh, menyampaikan. Yang kedua, saya ke mana pergi orang ramai, Ustaz Samad. Dalam diri kita ni tentulah sebagai manusia ada rasa ujub.
Sampai suatu hari saya dibawa Ustaz Salim Afilah naik ke Gunung Merapi Merbabu, Yogyakarta. Naik sampai ke atas, saya pun angkat tangan. Satu pun tak ada yang kenal. Ustaz Salim tanya, pripun kabare Bapak Ibu, api kenal dengan Ustaz Somad? Enggak. Rupanya orang gunung itu tak ada yang kenal. Dalam hati saya, oh kita ni bukan sesiapa. Lepas itu Ustaz Salim pun bagi tazkirah, dia cakap Jawa. Saya tak boleh cakap Jawa. Saya terdiamlah macam orang bodoh. Oh aku ni tak ada apa-apa. Begitu juga saat masuk ke hutan-hutan di Riau. Dari Pekanbaru ni ke tepi sungai 5 jam. Dari tepi sungai ini naik sampan lagi ke dalam 7 jam. Sampai ke dalam tak ada orang kenal. Jadi untuk menghilangkan kesombongan, keangkuhan sebagai seorang dai merasa kita sampai situ, barulah kita tahu bahawa ulama-ulama dulu tu Masya Allah tabarakallah jihad mereka. Kita sedarkan diri kita. Yang saya sampaikan ni apa yang saya buat terhadap diri saya untuk melepaskan ini. Lalu kemudian bila ada yang sakit, itu memang saya paksakan diri untuk datang. Datang untuk menengok ustaz, kawan, sahabat sakit. Engkau seakan-akan Allah tu ingin menegur. Engkau menggelegar di atas mimbar bila sehat. Bila sakit, mana suara engkau? Mana kehebatan? Tak ada apa-apa. Maka kata Nabi, idza marida fa'udhu. Kalau saudara engkau sakit, tengok dia. Setengah orang, saya nak tengok dia sebab supaya keluarga dia tahu saya ni ada peduli. Bukan. Itu setengahnya. Yang setengah lagi untuk kita. Idza mata, kalau dia mati, fattabi'hu. Iringkan jenazahnya. Maka saya usahakan sesusah-susahnya, sepenuh-penuhnya untuk datang menengok, melawat sampai ke pemakaman. Supaya untuk menyedarkan diri, bila engkau mati Abdul Somad, semua jemaah yang ramai ini di atas. Dan engkau tetap yang di bawah, yang engkau bawa. Dan saya selalu mengkhawatirkan diri saya bahawa mungkin pahala tazkirah saya ini sudah habis diambil viewer, follower dan subscriber. Yang tinggal hanya doa dari seorang yang ikhlas nun yang di ujung-ujung sana. Maka selalu dalam tazkirah, mungkin saya masuk surga bukan kerana amal saya, bukan kerana pahala saya, tapi saya masuk surga karena ada doa dari jamaah yang ikhlas di tengah malam. Sehatkanlah Ustaz Abdul Somad, istiqomahkanlah dia, masukkanlah dia ke dalam surga. Kita selalu suuzzon terhadap diri kita, dan kita selalu husnuzon pada orang lain dan husnuzon pada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang selalu saya buat. Dan yang paling kuat menasihati kita ni memang kalau saya, almarhumah mak saya lah. Manakala awal-awal ramai orang, saya bawa dia pergi tazkirah. Dia tengok orang ramai. Lepas tu balik dia tanya, kau tak ada jin kan? Mana boleh mak, kata saya. Pesan atuk-atuk kau dulu, kita tak boleh berkawan dengan jin. Jangan kau baca-baca supaya orang suka, supaya orang ramai, tak boleh. Kata saya, tak ada. Saya ni bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Jadi semua, jadi dia selalu, kadang bila nak pergi tazkirah dia panggil, kau sini kejap. Kau tak boleh sombong, kau tak boleh angkuh, kau tak boleh rasa diri lebih dari orang lain. Itu. Jadi memang kita mesti ada orang lain yang menasihati kita. Bila ada mak, ada ayah masih hidup, maka minta nasihat. Saya selalu sebelum bagi tazkirah pergi pada orang-orang yang tua. Saya cari siapa ulama yang tua, saya datang, saya minta nasihat, saya minta. Jadi alhamdulillahnya di Brunei semua masyayikh-masyayikh ni di atas saya semua. Tahun berapa Datuk di Azhar? Tahun 93, tahun 80, tahun ini. Saya 98. Itu. Jadi merasa kita sedang berhadapan dengan orang-orang yang lebih daripada kita. Agaknya itu yang boleh saya sampaikan. Wallahu a'lam. Masya-Allah. Terima kasih Profesor Dr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support pondok pesantren
tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu. Ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita. Yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita. Yang kau sedekahkan, itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un